Hambai joto lukurokno chwngno loge rwui chubai tongnai takhuk bukhuk songno chini chwngno chubanairokno belai no paiphlaiya hambai ma rwo, hwnkhe chwng tini update rwmaliya salo, haini bagwi chwng ta horo phano update rwlainai video ma khaimani. Chwng tini second day kha collection khailaimani Last Story Bazar o, hwnkhe collection wng khailaibai tak chwng pai phailaikha, hwnkhe chwng abo update rwnani hai norokno ma samani, hwnkhe tini bai 2 din kha, o pai phano chwng aswk somoi rok maya ba, 1 ghonta rok, adha ghonta rok khe ma khanglaijago, bazar bo bwsa bwsa ba chini yani para bo bwsa bwsa ba. Hwnkhe tabuk update rok ni thangnai online twi phaimani no kaisa chwng sasinai. Rajiv Koloi 50 taka rohorkha, Komol Jamatia 1 taka rohorkha, Sobita Debbarma 100 taka, Ujjwal Chakma 200 taka rohorkha, Ranjit Debbarma 100 taka rohorkha, Rayoni wngwi Juna Jamatia 200 taka rohorkha, Abhijit Tripura 40 taka rohorkha, tei Horsong Gondani wngwi Sadhan Bhakta Jamatia 100 taka rohorkha, Lal Singh Debbarma 10 taka rokha, Karan Debbarma 10 taka rokha, Chandramoni Jamatia 100 taka rokha, Kothoma Jamatia 50 taka rokha, Hyderabad o tongnai Raju Debbarma 103 taka rohorkha, Jibon Hari Jamatia 500 taka rohorkha, Mongol Poda Jamatia 111 taka rohorkha, Hari Dayal Jamatia 100 taka rohorkha, Bahu Nanda Jamatia 100 taka rohorkha, tei last o Sevika Jamatia 100 taka rohorkha. Hwnkhe total online twi phaikha 1975 taka. Hwnkhe chwng chini collection khaimani box no hwnkhe to chwng khulok laiya kho, last o chwng khulok lainai, aphuru norok ni sohokare no lekhagwi chwng aphuru no update rw manai, to hwnkhe chwng o box no tabo chwng hisab rwui maya kho, jobo tini jora tei online o phaimani no chwng update rwkha. Hambai joto lukurokno chwngno chubaui hai khe chwngno Sonam Jamatia no chubamung, chubaui tongbaimani bagwi haini hai hambai, hwnkhe khwna rogo chwng haini chengphinai, haini bagwi jotono koino kisa masa chubanani bagwi joto chuba nang bai thung hwnwi hambai jotono. Bo phaiya. Bo phai khe rang kisa misa sirok pai tongmo se paimaya. Nwng nogo saichung bai khe naina sa. Saichung to phaikha nang, bai khe nai manai tabuk saichung. Tangkhe borok joto chubama bai phai. Nwng phaibo to phaikha, rang to manwi phaikha nwng saimani. Tang ang swngmani khe doctor thangwi se nwng sabai nainai. Nwng logi kaisa tongo nang, nwng saichung nai mano ba se. Omo to rimaya. Jeswk chwng khlai mansak chwng khlai khe sai tongo. O gosi rimaya je nono 100% ang chubai manai rang ni hisabo. Logi rinani hisabo no bo nono 100% logi rinai. Rang ni digi bole ang 100% gosi rimaya. Public donation chwng raise khlai try khlai. Public donation mansak.